Tsawra ai nu wa num dingsha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. 2013 ning, July 24 ya manap shiga ni hpe, ngai shi Sumpra Esther hte rau, Shayi Manam Ji Sam Mai kaw nna hti shana sa wa na ga ai. Maw ginra na jawng ma ni jawng sa jawng wa lam yak hkak jam jau nga ai shiga. Hpakan Seng Tawng mare kahtawng nkau hkan na jawng ma ni jawng lung ai shara hte mare grai tsan ai majaw, jawng sa jawng wa yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Seng Awng hte Maw Lagying mare kaw jawng n nga ai majaw, Maw Shan mare du hkra, jawng sa nna jawng lung ra ai lam, ma ni a matu lam hkawm sa yang, grai tsan ai majaw, sengke lu ai kanu kawa ni gaw, sengke hte sa sa lu ai rai tim, sengke n lu ai kanu kawa ni a ma ni gaw, grai jau kaw nna lam hkawm sa ra ai nga nna mare masha ni tsun ai. Kompani ni lungseng du sha nga ai re majaw, lam n sawm nna, sengke ni mung jahkring hkring galau ai lam byin ai re. Lanam ladaw hta marang ni nau htu nna, lam ni yak ai hte, jawng ma ni mung, jawng mung grai tsan ai majaw, jawng ma ni jawng sa na matu myit lit li nga ai lam ni byin nga ai hpe buga masha ni tsun ai. Mare masha ni gaw ma ni a matu lawu tsang jawng du hkra sha pyi hpaw ya na hpe ra sharawng nga ai lam, Maw Shan kaw mung lapran tsang jawng du hkra sha nga nna, lahta tsang jawng lung na jawng ma ni hpe myu hkan bawda bang jawng shalun na matu ja gumhpraw mung n lu ai majaw, grai myit tsang nga ma ai re hpe mung na chye lu ai. Seng Awng mare hte Maw Lagying mare gaw matut nga ai re hte, dai mare lahkawng pawng yang htinggaw latsa jan nga ai lam chye lu ai. Hpakan ginra gaw nhprang sut rai pru ai shara rai tim, dai ginra na masha ni gaw akyu hkam sha ai lam n nga ai majaw, jawng ma ni a hpaji lam hpe sha pyi, asuya kawn, tang du hkra galaw ya ai lam n nga ai sha n-ga, maigan amyu sha ni she kompani ni galaw nna sut su nga ma ai re hpe ginra masha ni tsun ai. Mungshawa ni sawk sagawn da ai Social Impact Assessment, SIA hpe tang madun ai shiga. Ngaw Htang hka kaw galaw na rai nga ai hka wanjak mali hte seng nna, dai ginra na htawt sit yen ra na rai nga ai mungshawa ni gawn, shinggyim ahkaw ahkang hkra machyi ai lam, SIA hpe sawk sagawn da ai data ni hpe, July 23 ya shani Myitkyina Madira Hotel kaw tang madun sang lang ai lam galaw ai hpe na chye lu ai. Hka wanjak gaw gap na Asia World Company ni hte Myen asuya kaw nna gaw shingra tara, shinggyim ahkaw ahkang, hpa hkra machyi ai lam n nga ai ngu tsun ai rai tim, hka wanjak gaw gap wa yang, htawt sit hkrum na rai nga ai mungshawa ni gaw, shinggyim wuhpawng ahkaw ahkang ni hkra machyi ai lam law law nga ai nga nna, Chipwi ginwang, Bawng Ring dap na sara Tik Saw Zawng Dai gawn ya na zawn tsun ai. Ya anhte hta hta gaw SIA rai nga, ndai SIA hte tsun na gaw, anhte gaw hkra machyi na gaw, hpa majaw gaw, anhte malu masha, anhte ma dai hpe nga ai malu mashi ngaw shang lu su ni a shinggyim ahkaw ahkang bai rai na, anhte hkai da ai, hkrup sha ai hpan namsi namtsaw hpun ni lai ye, hkau hting hkau na ni, dai ni rai nga anhte gaw hkra machyi na sai. Mungshawa ni gaw ya aten Social Impact Assessment, SIA hpe sawk sagawn hta kahkyin la lu ai rai nna, ya matut nna mung Environment Impact Assessment, EIA hpe sawk sagawn hta kahkyin na hte seng ai lam ni hpe tang madun sa wa na re lam, sara Tik Saw Zawng Dai gawn matut tsun ai. Ndai asuya hte company ni gaw tsep gaw ndai EIA, SIA gaw grai n hta shi, dai hpe mu ai, ngu anhte asan sha tsun gaw, anhte na yaw sa lam gaw, ndai hku anhte tsun dat ai marang e, shanhte anhte hpe matut mahkai galaw wa na, bai rai na, ndai dem hte hten na, i bung masha ni hte jahkrup bawng ban wa na, dai hpe myit mada ai rai nga. Ngaw Htang hka hta hka wanjak mali gaw gap na matu, Asia World Company ni kawn hkyen shachyun nga ai lam ni galaw wa sai rai nna, hka wanjak gaw gap yang, dai hka mayan kaw nga ai mare kahtawng ni htawt sit ya ra ai lam ni nga ai majaw, dai ginra na mungshawa ni gaw ninghkap ai lam hpe seng ang ai asuya tsang hte tsang, laika tang shawn da ai rai tim, hpa laklai ai lam n nga ai re hpe na chye lu ai. Sinlungbum ginwang daw Golden Shingjawng Boi galaw ngut sai shiga. Nhkawng pa buga hte mungga hkran buga ni woi awn nhtawm, July shata 15 ya shani kaw nna, Nhkawng Pa Hpyen Yen Gaw Din Ba kaw, Gaw Din shingjawng lamang galaw ai hta, July 22 ya shana maga, ninghkang kashun poi galaw la ngut sai lam na chye lu ai. Zulum bum ginwang daw kata nga ai, ramma ni hte kawa la ni yawng myit hkrum ai hte, shata makyit hkai sumri ngang kang na matu yaw shada let, Gaw Din shingjawng lamang galaw ai re lam, Munghka Pa Ninghtawng amu madu, Lahkang Seng Gawn ya na zawn tsun ai. Dai Zulum ginwang daw kata kaw nga nga ai ramma ni hte e, dai kawa la ni, anhte mung shawa ni hpe e grau nna e, zunlum lam galaw ai, anhte kata kaw mare buga, anhte kahtawng hta e grau nna e, myit hkrum ai lam, zunlum ai lam, shata matut mahkai ai lam re ai, nga na ndai ga baw hpe e woi lang nna e, ndai anhte Nhkawng Pa buga hpung hte mungga hkan buga hpung ni woi awn nna, ndai Hpyen Yen Bawlung Pa kaw e woi kasup ai lamang re. Ndai Gaw Din shingjawng poi hta sa du shingjawng lawm ai hpung manga kaw nna, masat langai ningkang hpe, Nhkawng Pa buga hpung, masat lahkawng, Zulum bum ginwang daw buga hpung hte masat masum hpe, Maha Taptung Hpyen Hpung ni lu la ai hpe matut chye lu ai. Ndai Gaw Din shingjawng lamang hpe du wa na shaning hta mung, shaning shagu galaw sa wa na masing nga ai lam, shapyin shatai komiti ni tsun ai. Waimaw KBC ginwang rung kaw shanu nga ai Hpyen Yen mung shawa ni dabang nnan de htawt sit sai shiga. Waimaw KBC ginjaw rung kaw nna Hpyen Yen nga ai Hpung Mai Yang buga hpung kata na Hpyen Yen mung shawa ni gaw, July 23 ya shani hta, Waimaw Lawk Masum kaw gaw gap da ngut ai dabang nnan de htawt sit wa sai lam na chye lu ai. Waimaw KBC ginwang rung kaw shanu nga ai Hpyen Yen mung mare masha ni a matu, KBC ginjaw rung bawng ring dap, HPP kaw nna, nga shara ginsum ni hpe, May shata 20 ya shani kaw nna gaw gap hpang sai rai nhtawm, July shata 23 ya jahpawt, ginsum nnan de htinggaw 78 kaw na htinggaw 40 shawng htawt sit nga magang lu sai hte, ngam nga ai htinggaw 38 gaw August shata praw de she, dabang nnan langai de bai lu htawt sit wa na re lam, dabang lit hkam tsun ai. Hpyen Yen tsin-yam hkrum nga ai Wunpawng amyu sha ni nga na shara n nga ai majaw, mai byin ai daram Wunpawng amyu sha ni hpe makawp ai lam hku nna yaw shada let, KBC ginjaw rung, bawng ring dap, HPP kaw nna, nga shara nta ginsum gap ya ai re lam, Waimaw ginjaw Hpyen Yen kyem lahkawng lit hkam, Jaw Zang Hkawng Dai ya na zawn tsun ai. Shanhte gaw yaw shada lam gaw ya ndai, Hpyen Yen tsin-yam hkrum nga ai anhte Wunpawng amyu sha ni, ndai gara gaw, tsun gaw, yanhte nga na shara n nga majaw, yanhte gaw mai byin made, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe makawp maga ai lam, yanhte a shingnung lam hku na, yanhte a, ndai ma ni, ndai lam rawng rawng wa, kanu kawa ni yawng a matu, yanhte gaw yawng, yanhte ngut masin sa na matu re, ndai ginsum hpe gap ya matu re nga, yanhte gaw. Hpyen Yen mung mare masha ni shanu nga ai dabang nnan hta, namdum mayak manghkang ni naw byin nga ai majaw, dabang komiti ni kaw na, naw matut gaw gap na masing nga ai lam na chye lu ai. Waimaw KBC ginwang rung kaw shanu nga ai Hpyen Yen mung shawa ni gaw, lai wa sai May shata laman, Myen hpyen dap ni kawn KIA masat mali Dapdung ginra de, laja lana htu shatut htim gasat wa ai aten, Awng Ja, Jubilee, Wulawng Yang, Sut Ja, Ndung Sup, Nyaw Maw Pa hkan kaw na, hprawng yen wa ai mung mare masha ni re hpe chye lu ai. Israel hpyen dap kawn Siria mungdan na White Helmet karum ningdum hpung ni hpe sa hkye shaw la lu ai shiga, American asuya hpyi shawn wa ai hte maren, Israel hpyen dap IDF kawn Siria mungdan kaw hkye mawai karum ningdum jaw nga ai White Helmet baw jawp hpraw hpung na masha 100 kaba ni hpe Siria mungdan kaw nna Jordan mungdan de woi shapraw la ai lam AFP shiga kaw na chye lu ai. Hkum san magam Bashar al-Assad woi awn ai Siria asuya hte Russia hpyen dap ni Siria mungdan dingda daw hpe laja lana sa htim gasat ai hpang, dai ginra gaw shinggyim hkye mawai karum ningdum jaw nga ai White Helmet hpung ni a asak shim lam hkrit tsang ra ai madang rai mat ai majaw, IDF kawn White Helmet hpung na masha hte dinghku masha ni hpe Siria mungdan kaw nna woi pru wa nhtawm, Jordan mungdan de bai matut shalai dat ai lam shi sawk ni dang madun da ai. IDF a ndau laika hta Siria mungdan kaw na kadai ni hpe sa hkye shaw la lu ai ngu ai hpe gaw n tsun shalawm da ai rai tim, American, Canada hte Europe mungdan nkau ni hpyi shawn wa ai majaw ya na zawn woi shaw la karum ai re nga nna tsun da ai hte, Jordan asuya kawn mung kadai masha ni hpe hkap la da ai ngu ai hpe n tsun shalawm da ai rai tim, masha marai matsat tsa daram hpe Sana mungdan de matut shalai na matu karum madi shadaw ya nga ai lam tsun ai. Russia madi shadaw karum ya nga ai Siria asuya hpyen dap gaw, lai wa sai shata kaw nna mungdan Sana daw tara ginwang shara yawng ngu na daram hpe gasat sing la lu sai sha n-ga, ya aten Golan bum mayan hte matut ai Quneitra ginwang hpe mung laja lana bai tim gasat nga ai aten, White Helmet shinggyim hkye mawai hpung ni hpe hkyak hkyak hkye shaw la ai re nga nna shi sawk ni tang madun da ai. Afghanistan ningtau gumsan magam usa Dostum hpe wa tau ai masha ni si hkam bawm hte dingsa gasat hkrum ai shiga. Maigan mungdan de gan koi yen mat ai Afghanistan ningtau gumsan magam usa Abdul Aziz Dostum gaw July 22 ya shani Afghanistan mungdan de bai nhtang wa ai aten, Kabul nbungli daru shang wa ai chyinghka gaw si hkam bawm hte dingsa gasat hkrum ai majaw, shi hpe sa hkap tau la ai masha yawm htum 10 daram si gala hkrum mat ai lam agency shiga kaw na chye lu ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, Afghanistan ningtau gumsan magam usa Abdul Aziz Dostum gaw Uzbek amyu ru sai rai nna, asuya ninghkap hpung ningbaw mung galaw lai wa sai re, bawm kapaw manghkang byin ai hpang, Kabul nbungli daru gaw shi hpe sa hkap tau ai asuya lahta tsang salang ni, shi hpe madi shadaw ai mung masa ningbaw ni mung, dai shani jang yawng nbungli daru kaw na pru wa lu sai lam tang madun da ai. Lai wa sai 2017 May shata kaw nna maigan mungdan de mung masa hpyen koi yen mat ai ningtau gumsan magam usa Abdul Aziz Dostum gaw Turki mungdan kaw na laksan shap ai nbungli hte Kabul nbungli daru du ai hpang, hprigang mawdaw jawn nna shim lum ai hte lawt pru wa sai lam na chye lu ai. Ningtau gumsan magam Dostum gawn kanu mungdan de bai nhtang wa ai aten laman, shi a mung masa ginjaw rai nga ai Afghanistan mungdan dingdung daw hta gasat gala manghkang grau nna bai laja wa nga ai re hpe chye lu ai. Dostum gaw shi a mung masa shingjawng hpung ni hpe n-gun laba hte jahkrit shama ai lam, rai rip ai lam amyu myu galaw ai nga nna, mara shagun hkrum ai majaw, 2017 shaning hta maigan mungdan de hprawng koi yen mat ai re hpe shi sawk ni tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.